тирмени мен оьзюм гиччи заманымда эсимде бар. Шону аръягъында муна уллу тереклер де бар эди. Мунда будайын тартагъан тирмен эди бу. Шундан таба сувдан, сув тирмен эди де бу да. Муна подвалгъа тюшеген ерлер де бар эди, муну подваллары бар эди онда. Шуну мен билемен ишлейген заманым. Биз гиччи эдик, гиччи бусакъ да, онда туташма затгъа, онда затгъа бара бола эдик, биз кёп бара эдик о якълагъа. Шо биз къарайгъан заманда шу гёрюнюшю бар эди шону. Неченчи йыл этилгени эсигизде бармы тирмен? Шу мекенли шу къайсы йыл этилген, къурулгъан шу тирмен мекенли билмеймен. Тек мен гиччи заманны билемен, шу 65-нчи йыллар, шу 60-нчы йыллар, шунда ойнама бара эдик, биз гиччи яш эдик о заман. Шо заман шо тирмен полный ходом ишлеп турагъан тирмен эди шу. Шунда будай тарта эди шо заман. Шо затланы биз гёрдюк дагъы. Шу, сонг, ондан сонг ток тирмен болду. Токдан булан ишлейген этди муну артда сонг. Башлап сув булан ишлей эди. Сонг ток булан ишлейген этди. Ари, хыйлы заман ишлеп турду дагъы бу тирмен. Билемен шу ишлейген заманны точно. 65-нчи йыллар, шу 60-нчы йылланы оьтгени шо йыллар болма ярай. 70-нчи йылгъа ерли почти ишлеп турду шу тирмен. Шондан сонг уже бузулуп, бай, уллу тирмен чыгъып къалды, о якъда уллу къабурланы янында бир дагъы тирмен. Шо уллу къабурланы янында тирменни ким къургъан болгъан? Шо эсигизде ёкъ. Шону мен англайгъан кюйде Зайнутдин Абдураман деген гиши шону основаниясындан къургъан адам деп айта эди. Булай стройкасын ишлегенми яда Шо чертёжлары, проектлерин, базасын этген шо. Непременно оьзю ишлеме де ишлеп, участвовать этип шонда шо. Зайнутдин Абдураман деген адам. Шону мен биревден эшитип айтаман да, мен оьзюне гёре билмеймен ону, эшитип айтсам тюгюл шо. А гьали шу тирмен шу ердеги къайсы йыл бузулма башлады? Бузулма башлады. Шу тирмен бузулма башлады 70-нчи йыллардан сонг шолай. Шондан сонг уже о тирмен къурулгъан сонг, бу полностью мунда гелме-гетме де билмей, ёлну уьстюнде де о, эки якъда юртлардан кёбюсю геле эди. О только будай тирмен. Муна аз-азланы тарта, о заман будайлар кёп бермей эди адамлар, аз-аз будайлар бере эди ишлегенлеге, о аз-аз будайланы тарта муна. А сонг уже будайлар полный сатылма башлагъан заманда, машинлер булан гелме башлагъанда, муна машинлер булан бираз онгайсыз гелме. О саялы о тирмен де къурулгъанда, эки якъдагъы юртлардан барына о тирмен мощный къайда булан ишлеме башлады о заманларда о. 70-нчи йылдан сонг шолай. Алдын ким эди хозяини тирменни? Шу тирменни хозяини, шуну мен билегенде, Асадулла деген гиши бар эди. Касимов Асадулла деп уллу гиши бар эди. Шо гиши Касимов Абдулламы, Асадулла? Асадулла. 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 Гьали шу межитге тийип турагъанланы, шону Ибрагьим деп бар эди, ону атасы шо. Шо гиши кёп заманлар ишлетди шу тирменни. Мен билегенде шо гиши ишлетди. Дагъы алышынгъан адамны да билмеймен мен шонда. Шолай шуну иши. Вакъти, сиз, агъайлар, гьали къайсы, сизин тувгъан йылларыгъыз? Меники 54-нчю йыл тувгъанман. 54-нчю йыл тувгъан. Сиз яш заманларыгъызда шунда нече тирмен бар эди, сиз билеген заманда? Мен биле туруп, шунда яш заманымда ишлеп турагъан тирменлер шу да бар эди, муна шу ердеги шу тирмен де бар эди. Бир дагъы шу гьюрбеш тартагъан тирмен бар дей, шо ярланы арасында адам шо бузулгъан эди, билинмей эди адам. Шонда бар деп, шулай уллулардан эшитип билемен мен. Сув булан ишлейми эди олар? Шо сув булан ишлей шо да. Шо уьчюнчю тирмен де шо уьстде, уллу къабурланы янында уьч тирмен, мен билегенде шо уьч тирмен бар эди. Шунда беш тирменлер, алты тирмен болгъан деп айта да уллулар. О заман биз гиччи заманда болгъан буса да ярай о заман. Тек биз билегенде шунда уьч-дёрт тирмен мен билемен даже бар. Не саялгъа бузду вообще? Ким бузду шу тирменни? Шу тирмен шу 70-нчи йылдан сонг бузулма башлады шу. Бузулма башлагъанында да себеби муну кёбюсю шунда гелмей эди, гелегенлер де аз эди. Сонг о гиши де тайып къалды, алынды, болмады ишлеп. Шону ишлетме адам да ёкъ эди, шогъар къарама адам да ёкъ эди. Шо адамлар да гелмей эди шонда будай тартмагъа. Шонда кёп яшлар да ойнап туруп, гьар затын буза-буза туруп, она шолайына бузулуп къалды шу. Яшлар сыныкъларын бузду, гьар затларын буза туруп, шолайына шу бузулду. Ондан сонг о уллу тирменге барагъан болду. Жамиятгъа берилген деп бир гьеч булай айтылгъан зат болдуму? Шолай еслери алдагъы жамиятгъа эсделикге яда бир затгъа яда шолай берилген деп. Шолай берилген деген хабарны англамадым мен. Шу оьзю де шо артда шу еринде, шо жабарында сатды бугъай шулар деп эсиме геле. Еслери. Бузулгъан сонг шуну жамият сатдымы, ким сатды? Жамият кимге сатды? Агьа. Гьали биз бираз бери багъып гелигиз. Ошибкабыз бар гьали. Бу изначально муну иш ходгъа салгъан гиши ата гиши деп биле, акъсакъ ата гиши. Гьа, шо ишлетип биле шуну. Шу тирменни. Шо бир определённый бир заман шо ишлетгенден сонг, Шо билмеймен, кюйсюз болуп, не затдыр. Шо арбачыкъ, агьа. Шондан сонг ишлетип, шо поселок асап, гьали эсиме тюшдю. Андан сонг шо передавать этди шо гишиге, шо да къыйын заман ишлетип туруп. Сонг, былай айтгъанлай, адамлар уьйге сийрек болма башлагъан заманда, гелмеге болгъан заманда, уьстде тирмен къуруп, онда барып, артда сонг муну, былай айтгъанлай, сатды, муну этди, шону, шону сатгъан моментини, мисал, жамият кимге сатды, мисал? Гьали бу сагьат шу ерни билип, кимни еридир? Шу затны Вакъфуму яда нечикдир? Шуну башда вакъфугъа берген болгъан, шо бары да вакъфулар уже есилер билинмеген болгъан заманда, шу сельсоветлени, шу затны, шону балансына берилип, сельсоветлер планлар береген заманда, шугъар шу ерни берген ошайды деп эсиме геле. Мен точно да билмеймен. Гьали бу сагьат шу ер кимни еридир? Бу сагьат есилиги шу вакъфу ер, муну гиши еси ёкъ. Жамиятны ери шу. Шу жамиятны ери. Шунда болмайгъан гьайванланы затланы, шу авруйгъан гьайванланы чыгъара эди, шунда туваргъа барып болмайгъан затланы чыгъармагъа деп, шулай къоюлгъан ер дагъы шу. Гьали де чыгъара олар. Гьали де чыгъарагъан маллар, затлар бола шунда. Вакъфу. Вакъфу ер шу, жамиятгъа къойгъан ер дагъы шу. Бу этилгенде де бу бир айры кюйге геле шу, жамиятны гючю булан этилгенде айры, шунда Касимов Абдулла деген гиши бар эди, гюнагьлардан, участник Отечественной войны. Шо айры оьзюнден ташы да булан айры, бар затын онгарып этип дегенлей, шунда бар затын салды шо. Салып, онгарып, сонг о ерге салып эки чоргъа сув гелеген. Быргъылар бар, эсимге геле. Быргъылар бар эди бу ерде, гьали о быргъылар да ёкъ. Бир арив этдирип онгарылгъан тирмен эди бу. Арив адамлар да гелип, арив тартып, аны этип, муну гьабижайын тарта эди, будай тартмай эди. Будай тартмай, только гьабижай эди бу. Арив шо бир гесекден шо иш этип турду, баягъы уллу да болду, уллу болгъандан сонг бу, болмайман ишлеп, болмайман мен деп, Абдулла деген гиши бар эди, Абдулла о. Касимов. Не, не, Абдулла, о электрик о. Касимов тартылгъан алдына тюшюп барагъан эди Абдулла деп. Абдулла деген гиши бар эди. О ондан сонг тюшдю. Шо гьали шо тюшген заманда гёрген бусагъыз, эсиге геле шу, булачы, къудагъыз нечик бола онгарылгъан, тойгъа бармагъа. Шо кепде онгаргъан эди, датогъа бир арив этдирип, бир къарасанг, къарагъанда адам заман чыгъарып тартып этди о. Гьа, сув тирмен эди дагъы бу, шондан сув агъылып, арив таш да салынгъан эди шогъар. Арив кюйде ишлеп тургъан эди шо. Ондан сонг шо Абдулла да бираз кюйсюз болуп, гечинип де къалып, узакъ да къалмай. Гьасили калам, шу тирмен къалды адамсыз, шунда тюшме гиши болмады. Андан сонг шу къалды, къалды, шо перестройканы заманы гелген заманда, шо баягъы билесиз чи, перестройка нечик бола, талав. Шо гьар ким гьар затын алып, осун-бусун алып, бирев де огъар агьамият бермей, неге этесиз, не этесиз деген заманда огъар агьамият береген гиши де болмады. Шолай эди шу гьабижай тирмен гьисабы. Нечакъы боламыса да арив тирмен эди шу. Арив адамлар да иш этип тургъан эди. Муна гьали бары затын ташлагъан, талагъан, бу чоргъалары да ёкъ, бу быргъылары да ёкъ, бир заты да ёкъ. Бу уьстюндеги бары затын да алгъан, этген дегенлей. Шу раскулачивание этилип къалгъан. Оьзюню заманында шо бек пайдалы эди шо халкъгъа. Шо заман бираз ачлыкъ заманында адамлар гьабижайны кёп къоллай эди. Шо саялы гьабижай тирменлер де ёкъ эди. Эки якъгъа да барып да болмай эди адамлар гьабижайларын алып. Шо саялы кёп онгайлы эди шу шунда адамлагъа. Ювукъ да ювукъ эди шунда гелмеге. Кёп адам да гелме де геле эди мунда. Эсимде, оьзюм де нече керен гелгенмен шунда, арбамны алып гелип гьабижай тартып, гечелер, гече де, гюн де токътамай ишлеген заманлар бар эди, шуну мен билемен. Бек пайдалы вакътилер бар эди шо заман. Сонг, ондан сонг уже янгы ток тирменлер чыкъды, затлар чыкъды дегенлей, частный затлар чыкъма башлап къалды. Сонг мунда гелмеге бираз машин де тюшмей эди, муна арбамдан гелмеге де бир маънасыз эди. О саялы агъач кёпюр бар бу ерде. Бар эди, башда муна агъач кёпюр бар эди, муну гьал этген. Агъач кёпюр бар эди, муну агъачы да сынып, чирип, нече керен ону янгыртгъан. Мазут агъачлардан кёпюрлер этди мунда, бары зат этген эди. Сонг сёрюнде чириди, о да бузулду. Сонг шуну да янгыртды артда, муна гьали гьаллерде янгыртгъан муну. Шуну да бир о якъда Сибирде ишлеген яшлар, Къазават Абакардан къалгъан яшлар алып гелди шу затны. Аллагь оьзюню харжына. Оьзлени харжына алып гелди шуну. Шуну да шунда кёмеклешип, шу Напчы Магьамматдан къалгъан Анвар деген яш бары сваркаларын, затларын этип, шуну къуруп берди шолар. Аллагь рази олагъа да болсун, я Аллагь.